Mwiriwe. Uyu mwanya tugiye gufata, murabona ko mfashe uyu muntu hano ngirwa muntu ari igipopi, mu yindi mvugo bayita ngo ni dori. Tugiye kwiga icyo bita gusuka imisatsi, ariko kuboha imisatsi. Iyo ugiye kuboha imisatsi urabanza ugasokoza imisatsi kugira ngo utababaza umukiriya mu gihe urimo gukata imisatsi. Imisatsi wamara kwisokoza cyane yanoze, ubwo urayifata ukayifungira ahantu hamwe, warangiza kuyifunga ukabona ukuntu uri bukate imisatsi. Urabona ko nafunze ariko nta nubwo nakajije cyane kugira ngo nzaza nkata umusatsi utaza kumubabaza. Rero tugiye kwiga gusuka, turahera ku nyabutatu. Nyabutatu turafata, iyi ni menshi, niyo duhereyeho gusuka nyabutatu. Ufata menshi nk'iyi ukayigabanyamo kabiri, uruhande rumwe rukaba rutoya urundi rukaba runini. Bivuze ngo rurya rutoya uraruzingamo kabiri, uruhuze rungane n'uruhande rwaha rumwe, kuko tugiye gusuka inyabutatu. Twatangiye na murabona ukuntu menshi nayigabanyije. Ngiye gukata umusatsi. Turafata dukata umusatsi bitewe na menshi nafashe. Urabona ukuntu nakase umusatsi, ntabwo ari munini kandi ntabwo ari mwinshi kandi nta nubwo ari mukeya. Noneho ngiye gufata ya menshi muri uku kuboko kw'iburyo, murabona ko nifatiye hano nyine nazingiye mu izingiro ryayo aho ihurira zose. Kamwe gatoya nakase nasobekeranyije kano, nakenyeje iyi nini, kagiye uruhande rumwe. Iyi yari nini, noneho yo uruhande rumwe ruraje ukwarwo urundi ruje ukwarwo. Noneho mfate menshi gutya, kuno kuboko kw'imoso, kuko kw'imoso ndafata runo rutoki rwamukubita rukoko dushire hasi. Noneho mfate ugikumwa, mfatireho ya misatsi kuri rya kubita rukoko. Noneho mfate menshi nayo ndambike hano hamwe n'umusatsi, kino gikumwa gifateho kuri uyu musatsi, gifatira kuri mukubita rukoko. Uyu twavuze ko ari umuntu ngiye gusuka. Noneho ndafata karya gasatsi, karya kamenshi gatoya nazinze ku ruhande rumwe, ariko nzungurutsa zaza cisha munsi y'iyi mukubita rukoko n'igikumwe bifashe imisatsi. Nzungurutse iryo ni rimwe, nzungurutse irya kabiri, nzungurutse irya gatatu, nzungurutse irya kane. Kane nkoze kuzungurutsa kane bitewe nyine nuko mbishaka, hari n'iyo washaka uko nazungurutsa na gatanu na gatandatu na karindwi, biterwa na design uba ushaka gukora. Noneho ntibona ko namaze kuzungurutsa karya gatoya karukwayo, zino zindi zose urabona nkaho zisa n'izivanze. Ndafata iyi misatsi, uyu musatsi w'uyu muntu n'iyi menshi, noneho wa musatsi ngugabanyemo kabiri, uruhande rumwe ijane n'amamenshi, undi musatsi nawo ujane n'amamenshi. Noneho kano nazungurukije ndagacisha hasi inyuma y'ijya mukubita rukoko, kazamure hano. Kuno nako kw'iburyo nako ndasura nshiraho mukubita rukoko hano hasi. Noneho gafate na kano nako nsubire ncishemo hano hasi. Urabona ko ndimo gucisha inyuma y'uru rutoki rwa mukubita rukoko. Iyi moso nayo irasubira ifate, nayo ushireho hano hasi. Noneho nsubire mfate kano kamenshi kandi nako ncishe munsi ya runo rutoki, ruza rwakirwa n'uru rundi rwa sumba zose. Sumba zose niri bugafate kugira ngo kadasubira guhambuka. Nsubire mfate mukubita rukoko, ushire hasi, fatishe kandi igikumwa hejuru. Fate kandi kano kamenshi ncishe inyuma yarwo, sumba zose ifate. Gutyo gutyo niko tugenda tubikora. Urabona ko ngenda ncishaho hano munsi, hano munsi, hano munsi, hano munsi. Rero udashishije hano munsi, ufatishe sumba zose, hari igihe bishobora kukwihurubuka.
bikabohoka. Ariko iyo wacisha munsi ya y'umukubita na sumba zose gafata birakorohera cyane, ni nabwo uba urimo no kugisuka ugitsiba, uragisuka ukabona kiratsibye nta tundi dushakwe bifite ku ruhande. Rero murabona ko igisiko cyacu cyabaye kandi kimeze neza, kuko ni inyabutatu itsibye kabisa, kubera ko bayimfatisha ikubita na sumba zose. Ibi biratandukanye nuko kera uko twagaza tuboha nk'imigozi, imigozi yabaga ucisha hejuru gutya, ariko yari umusatsi ucisha hasi. Ni nabwo uzubona bisutse neza, n'ababoshi bisobeko wayisuse nk'uko usukuye imisatsi isohoka neza, kandi ukabona iratsibye kurenza bya biziriko by'ihene. Kirarangiye, murabibona, murabe ko murabona ni igisiko cyiza kandi kinoze, ubona gitsibye. Tugiye nanone ku cya kabiri. Iyo ukata imisatsi ntabwo ukata gutya, mbese usa n'ugiye gukora nka cercle kugira ngo hano hagati haje gusigara umwanya uri buze kumanuramo ikindi. Urabona ukuntu ndimo kwinjiza igisokozo, noneho twinjiza igisokozo uhera hano hasi ugasa n'urimo uzamura gutya, ugasura ukaja kumanura. Kandi iyo rero uca umurongo ureba ko nta gasatsi kasigayemo, mbese kagenda ruguru cyangwa ka ruguru kajemo hasi, kugira ngo wa musitari wacu twakase ugaragare. Hano imisatsi yanje maze kuwukata, siyo gufata indi menshi kuko nazitunganyije kurya naziberetse. Ni gatoya nkagakenyeza iyi nini, kano gato kakaje ukwayo, iyi nini zikaje ukwayo. Nanone turasara tubigenze kwa kundi, turafata mukubita rukoko n'igikumwe turambike menshi. Urabona ko nirambitse kino gikumwe, kubera ko igikumwe kirarambika hejuru ya mukubita rukoko. Noneho gasubire nzungurutse kujya nazungurukije, urazungurutsa kabisa ukumva ko hasi hafashe. Ariko iyo ari umuntu nyine nawe uba wumva ukuntu ugenda ugabanya intoki kugira ngo utamubabaza cyane. Noneho urabona kandi kajya nazungurukije, iyi ni menshi, iyi ni menshi, iyi ni yindi, uyu ni wa musatsi. Uyu musatsi ndawugabanyamo kabiri, umwe uje uruhande rumwe undi uje urundi. Noneho gatangire gusuka kuko n'ubundi nabiberetse, nshisha inyuma mukubita rukoko, duhererekanya amaboko, indi ijaho imoso ijaho, indi ijaho imoso ijaho, gutyo gutyo gutyo. Ariko dusuka, urabona ko kubera ko intoki twe zimenyereye nyine, urabona ko duba tugira vuba vuba, nta kwirirwa dutinda cyane, kubera ko intoki zamaze kumenyera. Kugenda ubikora kenshi intoki zigenda zimenyera, kuko aba ari akazi ka buri munsi. Urareba ku gisiko cyacu nubwo ntakirangije, urabona ko gifite isuku, nta mpamvu. Urabona ukuntu nabikaraze, ntabwo ari bya bindi ufata umukasi ngo ukate. Murabireba ukuntu twabikoze, nta mananiza arimo. Umuntu wese urimo kubireba n'uri bukurikirane ufite ikibazo araza kutwandikira hasi kuri komenti, atubaza icyo atubaza cyose tuzamusubiza. Tukaba dushimiye abantu bose bari budukurikirane n'abadukurikiranye, tubasaba gukora like no gushare no gukora subscribe, kugira ngo ejo n'ejo bundi nidukomeza baza bakomeza babikurikirane. Murakoze, mugire amahoro.